Kolejna walka w MMA. Adrian Kucypera wraca do klatki z Olympus Dąbrowa Górnicza. 27-latek zmierzy się z Adrianem Prokazją, 18-letnim. Spartan Chorzów, Olympus Dąbrowa Górnicza. Waga podobna i duża przewaga wzrostu na korzyść Adriana. Mieli też przyjemność walczyć na Silesian MMA 23 w Chorzowie. Tak, rozpoczynamy to starcie. Ależ przewaga warunków fizycznych jest ogromna praktycznie. Adrian Kucypera niebieskie spodenki. Adrian Prokazja nie białe. Swoje walki w Chorzowie na Silesian 23. Oj, tutaj chyba się pośliznął. Czy to jednak było po ciosie? Nie, poślizgnął się. Adrian Kucypera przegrał z Dominikiem Sitko, natomiast Adrian Prokazja wygrał z Oliwierem. Pojedynek Adrianów, który Adrian okaże się tym lepszym. Ależ ma warunki fizyczne Prokazja. Wyśmienite. Ale Adrian Prokazja tutaj zachowuje bardzo, ale to bardzo naprawdę duży spokój. Ma straszny problem Adrian Kucypera przełamać ten dystans. Te długie ręce, te długie kończyny. I cały czas na wsteku. W tej wadze każdy przeciwnik Adriana Prokazji będzie miał z nim problem. To jest oczywiście kategoria piórkowa. Próbuje ciosów na korpus Adrian Kucypera. Oj, trafia teraz Prokazja i otwierają się nam panowie na taką wymianę w półdystansie. I tutaj... No proszę, jeżeli Adrian Kucypera myśli, że ustrzeli high kickiem tak wysokiego rywala, to ja życzę powodzenia. Słuchaj, w tym sporcie wszystko jest możliwe. Ale zauważ, jaka jest bariera tutaj warunków i kończyn. Ja jestem bardzo ciekawy, jak Adrian Kucypera będzie tu... O, próba high kicka. Będzie tutaj wyglądał tlenowo na tle sposób swojego rywala, bo miał krótki okres przygotowania. Dokładnie. To znaczy, wbrew pozorom, Adrian Kucypera jest cały czas w gazie. On, tak, on się bił w lutym. Tak, 21 bodajże lutego. 2 miesiące temu, krócej nawet. Półtorej miesiąca temu. Ależ takie frontalne kopnięcie Adriana Prokazji i rozpuszcza pięści jego rywal. Ale zauważ, mistrz Polski ADCC, a na razie toczy pojedynek w stójce. Oj, tutaj rozpuścił prawą rękę jego przeciwnik. Ale a propos toczenia walki w stójce, z tego co pamiętam... Ale wycięcie. Bardzo mocne kopnięcie. Z tego co pamiętam, swoją wcześniejszą walkę w Chorzowie również prowadził właśnie w ten sposób. Ale ma ogromny problem właśnie, proszę zobaczyć, nie czuje dystansu Adrian Kucypera. To jest drugi reprezentant Chorzowa, na razie 1-0 Chorzów, reszta świata. I tutaj też słyszymy bardzo głośny doping dla Adriana Prokazji. I końcóweczka, panowie, tej rundy numer 1. Czy tutaj coś się jeszcze wydarzy? Próbuje prawym overhandem Adrian Kucypera. Przestrzelony, odpowiada low kickiem jego rywal. Oj, zakręcił. Chyba tu oglądał poprzedni pojedynek. Ale trzeba przyznać, że Adrian Kucypera mimo późnego skoku do pojedynku, tak, bardzo dobrze wygląda tlenowo. Przynajmniej w tej pierwszej rundzie i ogólnie bardzo dobrze sobie radzi. No tak, ale też ma problemy z wyczuciem dystansu. Wspominałem o tym już kilka razy. No ciekawe. Czy coś tutaj się zmieni w gameplanie obu panów? Ja dalej czekam, jak Adrian Prokazja zanurkuje po nogi, bo to jednak jest mistrz Polski ADCC. Ja bym tutaj na jego miejscu próbował troszeczkę bardziej chyba wysokich kopnięć, bo ma do tego warunki. Ogólnie kopnięć, czy to frontalnych, czy to wysokich. Ale korzystał z tych warunków w pierwszej rundzie. Ciekawi mnie tylko, skąd pomysł na piosenkę na wejście u Adriana Prokazji, więc Adrian, jeśli będziesz to oglądał, to napisz do mnie proszę i wytłumacz, bo jestem naprawdę bardzo ciekaw. Może jest fanem disco polo po prostu. Basic rzecz. Bardzo możliwe. Zaraz rozpoczniemy tą drugą odsłonę. I czy Adrian Kucypera pokaże nam coś tutaj efektownego, czy odmieni losy tego pojedynku? Jak widzieliśmy na razie w każdej z poprzednich walk, były one naprawdę bardzo przewrotne, więc wszystko możliwe, że tutaj również tak będzie. Na razie same decyzje, my czekamy na jakieś pierwsze skończenie, a tu już runda druga. Adrian Prokazja, białe spodenki, Adrian Kucypera niebieskie.
I znowu panowie zaczynają bardzo spokojnie. Na razie dużo badania, I mamy próbę miesza pozycjami. Tak jest, i mieliśmy też próbę wysokiego kopnięcia ze strony Adriana Procazji. Dobra kombinacja ciosów prostych. Jest znowu ogromny doping dla reprezentanta Spartan Chorzów. I tutaj próba takiego backfistu ze strony Adriana Kucypery. I ładny front kick. Tak, ten front kick siadł. I ten low kick również. Czyżby Adrian Kucypera zaczął nam się tutaj rozkręcać? Na pewno wszedł pewniej w tą drugą rundę niż w pierwszą. No wyczuł swojego rywala po prostu. Ale cały czas Adrian Procazja nie pokazuje tego parteru, a jednak ja bym chciał go zobaczyć. W pierwszej jego walce było dokładnie to samo. Być może to jest taka zmyłka dla przeciwników, żeby szlifować ten parter, a potem Adrian wychodzi i w stójce robi robotę. No przestrzelone te sierpowe Adriana Kucypery. Coraz więcej Adrian Kucypera próbuje wyprowadzać tych niskich kopnięć. Oj, próba takiego... No wydawało się, że to jest high kick, ale to był chyba jednak bardziej middle. Nie, to był high kick, tylko że bardzo... Oj, trafił tutaj, odskoczyła głowa Kucypery. Ale te pierwsze dwa high kicki bardzo ładnie zbił Adrian Kucypera. Jest bardzo precyzyjny i celny w tym, co robi Adrian Procazja. On na pewno wie, co robi i to jest jego największy atut. Ale jest bardzo spokojny, w ogóle się nie podpala. Chyba wyciągnął wnioski z poprzedniego pojedynku, gdzie właśnie Jan Przygoda trafił i dał się obalić. No Adrian Kucypera na chwilę obecną nie może mieć do siebie żadnych zarzutów. Biorąc tą walkę i zgadzając się na nią dosłownie tydzień przed galą, naprawdę wygląda bardzo dobrze. Tak jest, daje też show, pokazuje charakter. Cały czas teraz na presji. Teraz to Adrian Procazja to jest tą stroną orbitującą. No i 35 sekund do zakończenia rundy numer 2, próba backfista. Bardzo dużo dzisiaj tych backfistów. Tak, tak. Ich prób. Oj, tutaj nóżka już boli, ta lewa noga szczególnie Adriana Kucypery. I widzi to Adrian Procazja. Będzie ponawiał zaraz low kickiem. Przynajmniej tak mi się wydaje. A jednak nie. Będzie wymieniać czysto pięściarsko tutaj. Ale troszeczkę, że tak powiem, parteru bym chętnie zobaczył z jednej, jak i z Ale drugiej tu się strony. już nic nie wydarzy. Jeszcze, o proszę, high kick na blok. I Zaraz, koniec drugiej rundy. trzecia runda. No na razie dużo tych decyzji. Ciekawe, czy w tej trzeciej rundzie się coś zmieni, czy będzie kolejna. Ja już w każdym bądź razie nic nie przewiduję, bo jak widać nie wychodzi mi to. Ale też trzeba pochwalić matchmakera, który przygotował po prostu tą kartę walk, bo te pojedynki, te starcia, te walki są niezwykle równe. Tak, a wiesz, kto przygotowywał kartę walk? Zdradź nam tutaj. Kolejny Adrian. Taka oto mała ciekawostka, tu mamy powtórki z tej rundy. No właśnie, to jest to, że nie czuje za bardzo dystansu Adrian Kucypera, czy to lewą, czy to prawą ręką, ale ten front kick jeden siadł na splot, mam wrażenie. Tak. Czwarta walka MMA, kategoria kogucia. Adrian Kucypera z Olympus Dąbrowa Górnicza, Adrian Procazja, zawodnik Spartan Chorzów, lokalny tutaj bohater. I czekamy na kolejną rundę. Runda numer 3. Już po raz czwarty dzisiaj. I decydująca. Tak, tak. Teraz trafi w końcu akcją 1-2 Adrian Kucypera. Ale widzę, że tutaj bardzo skuteczne są te podwójne, takie proste ze strony Adriana Kucypery. No teraz zdecydowanie lepiej czuje ten dystans niż to wyglądało w poprzednich odsłonach. No, chce wejść w wymianę w półdystans. Adrian Kucypera idzie po nogi i jak dziecinnie łatwo tutaj obalił swojego rywala. Tak, no myślę, że Adrian Kucypera chyba w tym momencie się po prostu tego nie spodziewał. Ale leciutko było to sygnalizowane. Ale jedno trzeba powiedzieć, na pewno pan z dołu, czyli Adrian Kucypera,
Jest pozycja boczna. Jest w wielkich opałach. Tak, przypominamy, Adrian Prokazja, mistrz Polski ADCC. Czy on nam wyczaruje zaraz tutaj jakieś poddanie? Na razie jest takie dociskanie rywala. I tutaj widzimy próbę chyba. O, już odzyskał półgardę. Adrian Kucypera, to jest oczywiście też wykonana praca z jego strony. Ależ tu jest doping. Ale zaraz będzie mógł przechodzić do dosiadu, wydaje mi się, Adrian Prokazja. Tak, no próbuje tego. Musi wyciągnąć tą lewą nogę. Minuta 30 do końca. Adrian Kucypera musi troszeczkę odważniej i pewniej i szybciej przede wszystkim pracować w tym parterze, żeby się z tej pozycji wydostać. Ale mam wrażenie, że jest zbetonowany mocno Adrian Kucypera i ciężko to będzie zrobić. No Adrian Prokazja, podnosi pozycję, ale chciałem powiedzieć, chociaż czy będzie szukał tutaj nogi? Jednak nie. Chciałem powiedzieć, że chyba chce spokojnie dotrwać do końca tego pojedynku, do werdyktu, ale zaraz będzie mógł wchodzić za plecy. Piękne kolano. Ale te kolano było chyba przyjęte pierwsze na rękę. Ale to Kucypery. na pewno zabolało. To taka ciężka sytuacja w tym momencie, bo ta siatka przeszkadza, ale uwaga, uwaga, tutaj ręka będzie szła do rear naked choke. I kolejne kolano w wykonaniu Prokazji. Końcóweczka, 30 sekund, Ale patrz, jest ta za ręka już plecami jest spięta. i to może być zaraz koniec. Czy przetrwa to Adrian Kucypera? No, będzie Jesteśmy blisko poddania, kończy się powoli tlen Adrianowi. Czy to przetrwa? Nie widzimy tutaj, ale czy ta ręka jest rozciągnięty? 15. Będą ciosy, będą ciosy. Teraz już 10 sekund do końca rundy. I czy sędzia to przetrwa? Przerwie. Walczy o życie Adrian Kucypera. Przetrwa to. Końcówka, ależ dominacja Adriana Prokazji, ale przetrwał to jego rywal. Ale trzeba tutaj również pochwalić Adriana Kucyperę, bo jeszcze raz powtórzę, wziął tą walkę tydzień przed galą, wszedł w zastępstwo, przewalczył ją na pełnym dystansie i pokazał się naprawdę z bardzo dobrej strony. I czemu Adrian Prokazja od razu nie szedłeś ten parter? Mam wrażenie, że tam byś pokazał naprawdę bardzo dużo. Tak, no pod koniec pokazał nam, że czuje się w tym parterze jak ryba w wodzie. Ciekawe, jak tam było blisko skończenia przez poddanie. Myślisz, że na charakterze to przetrwał? Zdecydowanie. Tu właśnie te kolano w stylu Mateusza Gamrota trochę, który się zresztą dzisiaj bije na UFC. Słyszymy, Mati, powodzenia, tu próba wpięcia. Rozciągnięty został Adrian Kucypera i te młotki spadające na głowę. Tak jest, a już za chwilę jedna z ciekawszych walk na tej gali, czyli Dimitro Makarow versus Michał Musiał. Prawdziwy bęgerek. Przechodzimy do werdyktu. A zwycięzcą walki czwartej 25. gali Silesian MMA przez jednogłośną decyzję sędziów wygrywa Adrian Prokazja! Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach. Gdy z nią tańczę, ręce schodzą na jej udach. Powiedz, czemu znowu tonę w jej perfumach. Oj, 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 oj. Ze mną tańczy, jakby się zatrzymał czas. Ze mną tańczy i to jest ostatni raz. Uzależniasz mnie jak toksyna, ciągle dolewam ci wina. Tym szczęściem pijam.